Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo ia so fau. Ai mai so tapo inga tama matina matua. Fela ho mo mai ai tatu fasalong malo le soifu e usinen fa. O fautuanga le faititia o le namwe a fuai fa mai ua pisi nei Samoa le tenki fever. E ala yo no faaola tuli namu le tele o ainga ua fa solo atoa le au malepo. O le tuli namu leo lo tua ia le mua le maota ile fio angole au va ile songo fua malo lo lau tele mo tina o Samoa. Peitai, sali maua se malo lo ila ngona o tina matua ya sa fanguta liwe valu tau sanga ina uata anele se fulu l'tai au aya afia lo alo na maota ile afi. Ma faa umatia ai le faa totonga o le fale atoa e au fia ima mea lo fole o sao tina. Ele faa talo no angal tato pa anga mal tina matua o yetu o iai e tali tonu o le tuli namu na afua ile afi. E tupul fale tonu e to fala tonu iai tutonu. Lua ta mai tila iti malonalo tama. Ai o le whaaftai ile atua altina ile isi na whai na isa soifua. O moli mawina i ngā luenga wha amanatu o mtanga luenga o soifua maloloina ile pui a mai o tangata ile namu o whea vea ial wha ama i tenki wa a whia ilu tātua tunu ultai minei. Ele ngata ina avea mo ngā tuli namu. Wa ola wha solo atua ile po male au e peo na moli mawina. Ai, ua wha amatala mai foi, ele whai pisi nisi mai tapa o, le afionga mua nanu, le mao a e o le si o le tau o whangangamu, po spray, sa maua le se fulu tala, le ua wha tau nei whale o loa pia, ile lua lima tala ile whangu, peitai. O le moli maua le tamaita i whai pisi nisi o loa wha natura, le fionga e tasa lau tele sa polu o wha to ia. O le matau tio le namu lea ua iei nei, wa le fua tasi i se afio anga, ai ato a angai to tole mo ngā lo, ma le la au saunga whaitanga mea i ta whamaota, e le ngata ina sola ile namu, ai te vai fo i male sisi Afrika. Inisi o tala e ui wasi itia ile afe ono se lau tangata Samoa e anga waa iawa noa no whamau i New Zealand tausanga, peitai, o loo tu maulava le whainga tau na whaatumu na awa noa. O le whaafita uli whaawau lava, mai le fia tausanga o le Neipol Kalame, o le whainga tau na mauani awa no whainga ruenga po pepa wha mao ni o ngā luenga, e ngā lulu ai o tātou tangata i New Zealand wa manu ele sei. Ele tali e mai ele fio ngā la wa fia Katie Monanu, o le Immigration Consultant Travel Agency lunga o le Ace Hardware i sale ufi. O lana ofisa malanga lea na tangata sili el taimi o le kota lua o lua tolu. Peita ita luaiwa iai fo swinga ele whainga o pepa malanga New Zealand, ua sanga whaatuai ai lava o na maua maini pepa malanga o le tuatele o tangata na manu ia i le sei, mai le o se whaafita au li fau fo i lea tūlanga. O le mātina fau e malanga atuai fo i awhiu anga i sala whai. Mō le wha moe whisosoani i le whaatumuina o tālu sanga i lunga o sota inga tele vave peo na ia whai e le tau sanga taluai. I awhiu anga i wha asale le anga, ma le itu o tane. E au fia i whanga malo mō mata utu manganga e maunga. Ai o sa sina mōli tu malo nganga i fo maunga. Sau nola wa fia o le suinga o le whainga o tālu sanga, wa le to e whaatumu ni pepa ma lafo i le meli wa whaatumu online talu malilua o lua tolu. Ai le o tangata uma e i loa whaatumu ni tālu sanga i lunga sota inga tele vave wa hafu ai le afsoso ani le taimi o le kota le masina fo ya uni. O le whainga o pe mita fitu i aso po le se fulu aso e malanga i Amelika Samoa. Le ufa atino fo i lunga sota inga tele vave. Le isi fo i leo au nanga wa apa tune i aile fionga la wa fia mo tatu tangata e fia malanga i tutuila mo mafua anga pupuu. Ia tau mafale ava maa losi ma le poto ai o le whautauta fua i lunga o wha sinoala mai le pūlenga o le ava maa losi le ufa ase ea tune i ai ngā luenga wha atino o le fono wha atono le ava maa losi bo le Alcohol Control Board a Samoa. O le taitai fono ai, i ale minista o tupe, ma tupe maua Samoa le fionga le suipa le mia tuala Iosefo poni pasio. O lo taitai fono ai le minista o tupe maua Samoa le fionga le suipa le mia tuala Iosefo poni fasio. Sauno ai tuala le whalawi lo le ta iala mua le Alcohol Standard Guidelines mo whalenga o si ava malosi ma tangata e tau mawhaina. O le sauninga le ana whai el tau mea sina i moa ta aila stofian nafi, ma ia ta watu ile au ngau si ava, e avela lato whaataua ile le lei ato atoa o le mea inu, le quality, ia whaamatala ile leipo lea, o le oloa, ma le tele o le o ona, o le ava o lo o iai,
O stasi le na awala e a otua I tangata inu ava a afianga pe a whai so ona inu. Ai mo tangata tau mawha na wha mamafa il minsta o le whaasino ala lea ua wha alau ilo ai lona taimi muamua e mo le siti o le sila fia o tangata o lo iai o lato so tanga I le fo itu ai ngau o loa ai le o seta iala e wha asasa ai. Ma ia wha amalo si au tangata te tango fia le ava ia sila fia le telo le ava wa inumia ma le taimi e lava ai fesili mo se sosoani pe awhai wafaina ona o le ava. Malo ia I fo el minsta le Saul Fono Fatonu, ai o le Scientific Research Organization of Samoa le SROS, po le fale su e wha sayanisi, le Office o le Attorney General, le AG, le Ministry of Health, Finance, Police, le Chamber of Commerce, ma le lautele. Ai o le Office Sili o le Office Tute, pa pele fionga le pa le mia markapeneta I le langolangoina o le neifo iati nae. O se aso tina whaano noa ma le mapatia e pe ona iai I le aso whailonga ina le tina e sofa ia sa whafangu walu suma le walu tau sanga maila fia o le owa ina u whatama ia a toa lona maota I le malaia I le aso malo lo tono le aso na whailonga ina le asa tina e se whatata naonga ma le tina na ia sao no ai I le tūlanga mapatia ma le tūlanga pangatia e pe ona whitaia ine maia le ia ta ua e pe tu so le tula se fulu le tai au le so fu le so maro lo ne fa pena ona fa fu se ia mfa na tinati mai o ia sam to fa to tono le potu to tono le fale mai mai to bina ile aso aso male a fiu fa pena ona se sa le pito lu moro na fale le ia le mau tono fa pena ona a mai fa fu ia la na fa na fa ta se mana grandchildren pola na fa na la te to lo e ri mfai ona lo tonu I se tulang o le tau a wha I o mea na whalenga ina pita inta ua se tasi o le whanau e si lia male fitus fu wafe le tau a toa e le ngata le mauta ia sa penana whalenga ina ai mai se le tele o mea totino mea whale matulang o mea ta ua na whapenana whatama ia ma liwe fuefu le malaya o se tulinamu o lo whapenana tua ia ai e le tina whamitala ina le mafua anga le whalapelave na ia sa noa o le tūlanga whaamo moi loto ia te ia, o le ngata o bahenga sama sani ai ona whaiva rofirima yaso te itase pe ona iai, whala le lii o papala o whala o ia tonga, a toa e maana se tipuma umo, o bahenga patino lawa ia te ia, o whapenana whatama ia ma whaaleanga ina, o ia te talo e ma ia ta, noa, o ia mo omia se peso swani so te itase lawa, e ma whai ona anga le lei ma peso swani ane ia te ia. Na ia ta ua, o lo papena lawa, o na tu inatu lumo le atua ina i peso soane mai, e tu se ma le mawtianga lo papena, o na whapasanga te ine mai. U whalau ilo e se pepo whamatananga mani mtanga luenga o leo leo, lo latu tau fia I leo le sunga to ese tu unga, o se tasi sa whapena no whasalawina le mtanga luenga o leo leo le ata, latu te fia maua. E whamoni mai fōi e le komisina mtanga luenga leo leo o Paulo Martino Filippo o le afiafi I le aso anafi na whapena o na tau fia I mo ina I le mtanga luenga leo leo le ali wha atasi e madisi se tō wha e ilo lo ratu so tanga I whala au whasahina. Sau noa o Pau o ila tau e tō wha o whapena na tau fia nei lalo ainga mtanga luenga leo leo o le atula ila so losu mo le fitu o le masinal nei o me I luma whamstonga mawalunga e tali morianga o whapenana moria I la tau. A le sunga to ese to unga o le whapenana tula I le aso lua suma le wala masina la wala nei e tu sai ma morianga o lo whapenana tua ia ai o ia. O le sunga to unga to ese se to suma fitu to sanga mele fi onga vai moso na whapenana tau sa ilia I leo leo I sana ngai ngoinga na ia whapapa I se la umalosi I le lua vai aso taluai I le fi onga vai loa I whaleata. O lo whapena fo io na ini so vai ngalo whapena no masalo mia ia fia I masa fa la vele na whapa I se la umalosi ma fia I se tau le le telebo lua suma tasi tau sama mai le fi onga suna monga. Le ala o whapena na wha lia maninga le se pepo whamtalanga mai le matanga wenga le tau fia I lea o le sunga to ese tu unga mai la to uma I le lalo le wapa inga le matanga wenga o leo leo. Tautua le na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo I le asua tai au se wha poponga ai ma whaftai tuai I le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.